Initiate retreat. Okay. First blood. Great play. Request backup. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Request backup. Okay. Gather at the turtle! Request backup. Understood. Ally has been slain. An enemy. Request backup. Request backup. An ally has slain the turtle. Request backup. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Killing spree! Request backup! Killing spree! Launch attack! Okay, mega kill! Launch attack! Initiate retreat! Understood. Understood. Enemy has been slain. Mega kill. Retreat. Double kill. Killing spree. turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Killing spree! Clear out lane. Okay, ally has been slain. Request backup. Attack the turtle. Initiate retreat. Understood. Request backup. Shut down. An enemy has been slain. Double kill. Shut down. Launch attack! Okay. Launch attack! Okay. Ult is not ready. Your team destroyed. Killing spree. Launch attack. Okay. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Ally has been slain. Mega kill. Launch attack! Your team destroyed a turret. Has been destroyed. Unstoppable! Monster kill. Attack! Request backup! Okay. Launch attack! An enemy has been slain. Launch attack! Godlike! Launch attack! Your team destroyed a turret! An enemy has been slain. Ally has been slain. Launch attack! An enemy has been slain. Destroy the turret. Launch attack! Understood. Request backup! Understood. Launch attack! Understood. Initiate retreat! An enemy has been slain. Double kill. Legendary! Great play!